Чолӧм, дона ёртъяс, талун зэв ыджыд праздник Изьва сиктын. Луд. Луд праздник — Изьва районлӧн бренд. Важсянь нин гожӧмын изьвасаяс пасйӧны сійӧс. Тайӧ гажӧдчӧмыс мунӧ лунбыд и вуджӧ на войӧдз. Луннас уджалӧны ярмаркаяс, кӧні позьӧ ньӧбны зарни киа мастеръяслысь сувениръяс да колана кӧлуй. Сідзжӧ мунӧ концерт. Сэсся 5 часын заводитчӧ скачки. Сы бӧрти национальнӧй паськӧмӧн том войтыр мунӧны Изьва шӧр туйті да йӧктӧны. А войнас ставӧн петӧны гажӧдчыны туруна луд вылӧ. И ті талун верманныд аддзывны Луд праздниксӧ асывсяньыс и сёр рытӧдз. Шыладсӧ кыланныд? Изьвасаяс гажӧдчӧны. Луд кежлӧ дасьтысьӧны, 11 часын сійӧ заводитчас. Ёна, ачыс чужан му, зарни шонді, сійӧ шонді, мыськӧ сӧстӧм зэр, медым дзоридзавны пондас миян войвыв эр. Луд праздник заводитчӧ. Изьваса церковсӧ выльдӧны. Мича да лӧсьыд лоас. Ньӧби Ыбса йӧв и мырпома калитка. Пробуйтам. Кто играет? Да чего ж хороший он! Встречайте! Степан Семяшкин и Василий Терентьев. Аплодисменты! Над долиной расстилается туман. Никогда я не забуду твой обман. Говорила, что ты любишь, а сама ты не любила никогда. Заводитчис концерт, а йӧзыс кытчӧкӧ воштісны мунны, сы вӧсна мый зэрмис. Видза оланныд, мадаясӧ, жалясӧ и буръясӧ, и мичаясӧ. Зэрыс эськӧ помасис, но гӧгӧр ва. Сы вӧсна ме скачкияс вылас ог мун, а велӧдчигӧн ме гижлі реферат скачкияс кузя. Сы вӧсна тіянлы ӧні висьтала, мый сэтшӧм скачкиыс, и петкӧдла фотояс. Вӧвъяс вылын ордйӧдчӧмыс чужлӧма важся обрядысь, коді шусьӧ луд тальӧм. нуӧдчӧ вит войӧдӧм. Рӧдтӧмӧн кӧбылаяс, чаньяс, сёкуръяс, ӧтув войӧдӧм. Комияслӧн вӧліс тайӧ енпемӧс. Сы вӧсна и Луддырся ордйӧдчӧмыс колана лоӧмтор. Видзӧдам, видзӧдам, проходка, видзӧдам. Подари свой луч золотой Ижемской земле, где мы с тобой живём. Кутшӧм муна рӧма сарафанъяс. Став рӧмысӧн. Ижма, край ижемских шалей, где звучат словами нам жалей. Мы с вами изьватас, здесь очень много, много нас. Йӧзыс мыдта, и быдӧн кӧсйӧ видзӧдны мича ижемка вылӧ. Светлыми звёздами нежно украшена тихая зимняя ночь. Водзӧ заводитчас Войя луд. Сійӧ зэв кажитчӧ меным. Сэні зэв уна лоасны йӧз. И часын заводитчас концерт Old School коми группалӧн. Вздохнули и воздух не выпускаем. Конечно. Всё? Все залезли. Все, все. Вот и локтім луд вылас. Йӧзыс этша на, но тайӧ ставыс лоас занят. Гӧгӧр лоасны йӧз. Уна мероприятие кутас мунны. Ми видзӧдам ставсӧ. Ижма, край берёз и снегов, край сияния ярких звёзд. Я горжусь, что здесь живу, этим воздухом дышу. Старушка старичком, со вдовыечком. Чика-гуси, гамочика, серые домой, гуси не идут домой, серые не пойдут. Тані быд сиктӧн аслас ин, примерно тайӧ Изьвалӧн. Позьӧ пыравны Изьва дорӧ, видзӧдлыны, мый сэні дельнӧйыс. Тані няшасаяс сьылӧны. Бур гижӧд, бур гижӧд. Гамсаяслӧн. Под северным сиянием олени бегут по дорогам, которые в незнакомую даль ведут. Не страшны здесь людям суровые холода. Милые малицы согревают всегда. Тэ матӧджык локтӧ, локтӧ, тӧдмӧдам тай нин невестаяскӧд да жюрикӧд да. Локтӧ, локтӧ матӧ. Ставыс мич. Уна локтіс талун гӧсьт, сиктсянь, вӧлысьсянь да карсянь, ставыс мичаӧсь да шаньӧсь, ставыс мича вотчӧмаӧсь. Хлопайтыштам! Диплом награждается Козлова Виталия за участие в конкурсе «Хоровод невест». Итак, коймӧд местаыс миян. Кодлы думайтанныд? Сметанина Евгения! Хлопайтыштам, сылы миян сюрис швейная машинка, бура и вурас. Мӧдӧд местаыс миян сюрис Чупрова Арина. Сійӧ миян босьтӧ мый? Принтер. Зэв колана. Ну и первой местаыс Филиппова Юлия. А шелерыс. Опа, концерт заводитчӧ, мунім концерт видзӧдны, рок-н-ролл. Все вместе! Воис югыд, йӧзыс тырыс, гажӧдчӧны. Кыдзкӧ тадзи кольӧ праздник Луд. Лоӧ и мӧд во. Гажӧдчам тшӧтш.